Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bawaslu Kalimantan Selatan menggelar rapat koordinasi kelembagaan evaluasi hasil pengawasan penataan daerah pemilihan wan alokasi kursi anggota DPRD Kabupaten Kota pada pemilu tahun 2024 di Provinsi Kalimantan Selatan di Hotel Novotel Banjarbaru, baisukan Senin 8 Mei 2023. Bawaslu Kalimantan Selatan menggelar rapat koordinasi kelembagaan evaluasi hasil pengawasan penataan daerah pemilihan wan alokasi kursi anggota DPRD Kabupaten Kota pada pemilu tahun 2024 di Provinsi Kalimantan Selatan di Hotel Novotel Banjarbaru, baisukan Senin 8 Mei 2023. Kegiatan yang dibuka Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Azhari Dani ini dihadiri anggota Bawaslu se-Kalimantan Selatan serta menghadirkan pemateri pengamat politik, Bawaslu RI, wan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilihan Umum atau DKPP. Rapat koordinasi kelembagaan, evaluasi hasil pengawasan, penataan dapil dan alokasi kursi dengan ini secara resmi dinyatakan dibuka. Ibu sekalian, salam dan mohon maafkan, semoga sehat berataan, panjang umur. Anggota DKPP Koordinator Bidang Persidangan Ratna Dewi Petalolo wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan memadahkan, tugas DKPP adalah melakukan pencegahan kepada penyelenggara agar kada terjadi pelanggaran etik nang tujuannya menjaga kualitas kerja penyelenggara pemilu oleh penyelenggara serta menjaga kepercayaan publik terhadap penyelenggara agar partisipasi publik atas proses penyelenggara pemilu tetap tinggi. Tinggi, sehingga penyelenggaraan pemilu itu tidak hanya dilakukan oleh penyelenggara saja, tapi juga partisipasi keterlibatan masyarakat akan menjadi salah satu indikator menilai keberhasilan pemilu kita. Nah, sehingga DKPP memiliki kewajiban untuk bisa bertemu langsung dengan penyelenggara pemilu, terutama di daerah. Karena sekarang sudah memasuki tahapan pencalonan. Nah, untuk menghindari terjadinya kesalahan atau kesengajaan, disebabkan karena misalnya tidak netral, tidak profesional dalam melaksanakan proses. Jadi hari ini penekanan kami bagaimana penyelenggara itu memiliki profesionalitas dan integritas dalam melaksanakan tugas-tugas penyelenggaraan. Ratna Dewi Petalolo mengakui bila tingkat pengaduan di Kalimantan Selatan pada tahun 2022-2023 cukup rendah bila dibandingkan daerah lainnya. Karena berdasarkan catatan DKPP, aduan tertinggi berada di Sumatera Utara wan Aceh. Walaupun begitu, Ratna Dewi Petalolo berharap proses penyelenggaraan pemilu tetap harus menjadi perhatian. Untuk 2022-2023 memang angka pengaduan untuk Kalimantan Selatan itu rendah. Yang tertinggi itu ada di Sumatera Utara, kemudian di Aceh. Tapi ini bukan kemudian menjadikan kita apa itu kurang perhatian ya. Karena kalau kita belajar dari beberapa kontestasi di Kalsel, memang kerawanan di Kalsel ini kan bukan ada pada penyelenggaranya, tapi di kontestasinya, di tahapan kontestasi ini. Jadi bukan, maksudnya bukan di tahapan rekrutmen penyelenggaraan, tapi di tahapan kontestasi. Jadi tahapan kontestasi ini yang nanti akan menjadi hal yang harus diperhatikan secara sungguh-sungguh oleh penyelenggara. Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Azhari Dani menyatakan, kegiatan ini dalam rangka mengevaluasi setiap tahapan pemilu supaya penyelenggara pemilu terkait aspek etik bisa terlindungi sumber dayanya dengan baik. Tapi berdasarkan pengalaman yang kami ketahui bahwa tentu DKPP itu nanti akan lebih banyak yang kami hadapi pada perspektif kontestasi. Misalnya tadi disampaikan bahwa pada tahapan-tahapan pencalonan yang sedang berjalan, tahapan pencalonan ini tentu kami betul-betul harus menjaga dan memastikan aspek tata cara mekanisme prosedur, meskipun tentu tentu sebagai kita tahu mekanismenya kan sekarang memakai sistem ya, apa, sistem informasi pencalonan. Nah, tapi tentu kami harus betul-betul menyiapkan itu ya, dalam rangka untuk melakukan proses pengawasan sampai nanti proses pengawasan dalam hal kampanye sampai pungut hitung. Kami ingin memastikan semuanya berjalan sebagaimana tata cara mekanisme prosedur sesuai dengan undang-undang atau peraturan perundangan berlaku.